Ndi tama u vha vusa matsheloni haya dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo. Kha vha ri ndi vha reshe sa zwine nda vha reshisa zwone ndi ri tshilidzi na mulalo kha zwi ḓi anda khavho nga u ṱalukanya havho Mudzimu na Murena washu Yesu Kristo. Haleluya. Khou livhuwa ḓuvha ḽe Murena vha tonda ngalo ḽa ṋamusi ḽine ri a kona u amba uri ndi heḽi ndi ḓuvha ḽe Murena a ḽi ita uri ri ḓiphine ri khaḽo, ri khane ri khaḽo. Khou tama uri ṋamusi ri sa athu kovhekana zwiḽiwa zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo ṋamusi, kha ri bonye zwashu maṱo. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Baba ri a livhuwa tshifhinga hetshi. Ri khou rabela uri fhungo ḽavho ḽi dzumbuluwe mbiluni dzashu, ri tshimbile lwa fanelwaho lwa Murena. Nga dzina ḽa Yesu Kristo ndi fhaṱutshedza tshifhinga hetshi. Ndi khou tenda uri vhone Khotsi Mukhethwa vha ḓo ri dzumbululela fhungo ḽavho ḽa vha na mushumo matshiloni ashu nga dzina ḽa Yesu. Amen. Ṋamusi ndi khou tama uri ri ḓo fara ḽiṅwe ḽiga ri ri taku uri sa sokou dzula ro ima fhethu huthihi. Nda ndi khou amba na vhaṅwe ndi khou ri hei vha ḓivha arali vhone vha na moḓoro hoyu moḓoro hoyu u na dzi gere dzi no tshintshiwa arali vha sokou ṱwa vha kha gere ya namba wani a vha swiki zwino hangei hune vha ḓo swika mara a i tshimbili namba wani ndi yo takuwa vha funa ya kha namba 2 vha ya kha namba 3 vha ya kha u swika hezwi vha tshi swika kha ya namba last hezwi vha tshi swika kha gere yeḽa ya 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 ine vha khou funa u dzhena kha yo namba last ha goloi yone ndi luvhi vha ḓo vhona miri na yone i khou fhira nga thungo i khou ṱuwa ngauri vho vho dzhenisa kha gere ya luvhilo haleluya na vho ro reila maṱereṱere na hune ḽa vhewa hone ṱereṱere ḽa tshimbila nga luvhilo luhulu na hune ḽa sendedzelwa hone ḽa vha ḽi khou tou lima fhedzi zwine zwa amba uri a ri fanela u vha ro ima fhethu thihi ri fanela u wana nḓila dzine zwithu zwashu zwa bvelela ngazwo so ṋamusi ndi khou ṱoḓa uri Kha ri fhaṱe muya wa wa thendo nga ngomu vhutshiloni hashu ri fhaṱe muya wa thendo ri ḓo ri tende u vha na thendo dza u renda mudzimu a ri mu rendi fhedzi ngori ri khou vhona hu na zwikene zwo iteaho a ri mu rendi fhedzi ngori ri khou vhona no ri mu renda ngauri mudzimu o fanelwa nga u rendwa nahone thendo ndi dzawe dzinani ḽa Yesu haleluya Kha vha ri ndi ndi ri khavho ndi khou zwi ḓivha zwori vha kha dzi thabelo ende vha khou rabela zwavhuḓi nga maanḓa zwo naka mara mbudziso okay na vhone vha ya tenda kha thabelo ine vhone vha khou rabela vha ya zwi ḓivha uri mudzimu i thabelo o i thetshelesa no i pfa u khou i pfa no i ṱanganedza u khou i ṱanganedza vha ya zwi ḓivha zwori mudzimu o lavhelesa u vha ṋea zwenezwo zwine vhone vha khou ṱoḓa arali vha tshi zwi ḓivha hezwo izwo ri ita thendo ngori thendo dzi amba uri nṋe ndi khou vhona zwine mudzimu a khou ita nda ḓivha zwine mudzimu a ita nda vhona zwe mudzimu a fulufhedzisa nda zwi vhona ndi tshi nga ndo no vha nazwo ndi ita thendo ngazwo zwavhuḓi vhuḓi arali muthu a vha na muya wa ndivhuwo wa dzhenwa nga muya wa thendo. Muthu a si na ndivhuwo ha na thendo. Muthu a re na muya wa u livhuwa u na muya wa thendo. Hezwi a tshi vha na muya wa thendo, muya wa thendo u mu kokodza vha mu vhea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Yehova. Vha vhuya vha vha phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Yehova hu pfi hu na dakalo ḽi sa gumi. Mudzimu u a namba a ita maḓembe awe nga ndavha ya uri vhone zwo takuwa hafhaḽani kha u vha na muya wa, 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 wa wa, wa u livhuwa vha vhuya vha vha na muya wa u livhuwa vha dzhenelwa nga thendo vha vhuya vha dzhenelwa nga thendo thendo dzi vha swikisa phanḓa tshifhaṱuwo tsha Yehova haleluya hezwi ri tshi ri thendo kana u renda ri khou ri muya wa muthu u lavhelesa zwe mudzimu a ita u lavhelesa zwine mudzimu a khou ita u lavhelesa zwine zwe mudzimu a fulufhedzisa a ndi a zwi ḓivha zwori Vhaṅwe vhathu vha humbula uri arali hu na zwithu zwi vhavhaho ndi uri ndi mudzimu tshiṅwe na tshiṅwe ndi mudzimu o itaho thi khou amba kha vhathu vhane vha sa ḓivhe uri zwifhiwa zwoṱhe zwavhuḓi zwi bva mudzimuni zwifhiwa zwoṱhe zwavhuḓi na zwi si na tshiṱahe zwi bva mudzimuni therefore zwifhiwa zwoṱhe zwi si zwavhuḓi a zwi bvi mudzimuni ngori mudzimuni A hu bvi zwisima zwivhili, a hu bvi tshisima tsha u vhavha, ha dovha ha bva tshisima tsha maḓi avhuḓi. Maḓi avhuḓi a ḓifhaho a bva tshanḓani tsha Yehova, maḓi a dungaho a bva mulindini ha Diabolo. Hezwo kha ri ṱoḓi, kha ri ṱoḓi u tala ri ḽi fhedzise vhana vha khotsi anga. Haleluya! Zwino hezwi muthu a ḓisa thendo, u isa thendo ngauri u khou vhona zwe Mudzimu a ita, a ḓivha zwe Mudzimu a fulufhedzisa. A vhona zwe Mudzimu a mu itela dzinani ḽa Yesu. Kha ri takuwe ri ye ri vhone ndimana kheyi ya ya dziphisalema. Ri vhale dziphisalema 100, dziphisalema dza ḓana, ri vhale yoṱhe, asi ndima ngana, ndi ndima 5 fhedzi. Ri lavhelese, ri vhale, ri khou tou i lavhelesa ngori hezwi zwa thendo Mudzimu ene muṋe u tou ri kha zwi itiwe. A huna muthu ane a sa kona u renda. Na vhone vhathu vhe vha renda muṅwe muthu o vha itela tshiṅwe tshithu tshavhuḓi na. Vho wana muṅwe ṅwana o vha thusa, khamusi vhone vha muthu muhulwane vho wana muṅwe ṅwana vha tshi dzhena bazini a ri kha vha dzule makhulu, kha vha dzule fhasi, vhone vha dzula fhasi vha mu renda mani, vhone vha ri hoyu ṅwana hoyu Mudzimu kha mutonde a mu vhone nga zwa uri zwa uri hoyu ṅwana mani ndi ṅwana ṅwana ndi vha ita thendo nga ṅwana, vha ita thendo mulandu ngauri huna zwe a ita, o vha vha tshi dulo vhone vho neta. Zwino thendo ri lavhelesa zwe Mudzimu a ita, ra ita thendo Mudzimuni. Na ri zwi ḓivhi zwe Mudzimu a ita, huṅwe u tori ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe u ringa nga phaṱhutshedzo dzoṱhe kha lwa muya nga Kristo Yesu Murena washu. O ringa ende u khou ringa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Zwino mara kha ri vhone hafha Phisalema 100, ndi khou ḓelwa nga uri ndi ri tshela tsha tsha matsheloni mani vhone vho no vhuya vha ima vha lavhelesa Mudzimu o vha vusa ngoho vho tou rali, kana vho thoma nga lugungulo. A vho ngo vhuya vha thoma vho nga thendo dzo tou renda Mudzimu uri ndi livhuwa Mudzimu o mvusa ndo takala, ndi livhuwa Mudzimu o mvusa ndi kha ḓivha kha vha tshilaho, ndi livhuwa Mudzimu o ita zwo uri vha vhuya vha tou vuwa fhedzi ndi lugungulo, he mvula i tshana, he ndi coronavirus, he ndi mini mini mini. A ri ḓo tshintsha gere ri dzhene kha thendo dzinani ḽa Yesu. Ndimana ya 100 i ri huwelelani Yehova inwi mashango oṱhe, luvhani Yehova no takala, swikani phanḓa hawe ni tshi fhululedza. Uri ni tshi dzhena phanḓa hawe swikani ni na mifhululu. Mifhululu i itwa nga vhathu vho takalaho, mifhululu i itiwa nga vhathu vho takalaho vha tshi khou khoḓa. Ḓivhani zwa uri Mudzimu ndi Yehova, ndi ene we a ri ita, ri vhathu vhawe, ri nngu dza pfulo yawe. Zwenezwo fhedzi ndi zwone zwine zwa itisa uri vhone vha wane thendo, ngauri hupfi hezwi ni tshi swika phanḓa hawe zwi ḓivhani zwa uri Mudzimu ndi Yehova. Yehova zwi amba mini? Yehova zwi amba mukona zwoṱhe. Yehova zwi amba ane a sa balelwe nga tshithu, a sina magumo, a sina mathomo. Ndi ene Yehova, musiki wa ḽiṱaḓulu na shango, ene khosi ya mahosi. Hupfi swikani vheiwe ni ḓivhani zwa uri Mudzimu ndi Yehova, ndi ene we a ri ita, ri vhathu vhawe, ri nngu dza pfulo yawe. Arali u khou pfi ri nngu dza pfulo yawe, na pfulo yawe ndi ifhio na? Phaṱhutshedzo dzoṱhe dza zwe a ri dza zwe a zwi amba Murena, zwi isaho vhutshiloni na kha ofha Murena, uri ndi zwawe. Zwino hupfi ri nngu dza pfulo yawe. Nga iṅwe nḓila ri fula henefho kha phaṱhutshedzo dzawe dzinani ḽa Yesu. Vha pfi dzhenani dzikhoroni dzawe ni tshi livhuwa. Vha tshi thoma u dzhena dzikhoroni dza Yehova, kha vha dzhene vha tshi livhuwa. Vha ḓivha zwa uri arali vha lavhelesa na kha thabelo ya Murena, ene muṋe Murena washu a tshi dzhena dzikhoroni dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi a tshi funḓedza kurabelele uri vhoiwe ni ambe ni ri Yehova ene mulisa wanga, Yehova ene mulisa wanga, khotsi anga wa ṱaḓulu, dzina ḽau ḽi khethwe ngauri u mulisa wanga. Yehova wa ṱaḓulu u mu amba sa Mudzimu wa ṱaḓulu, u mu amba sa mulisa, u mu amba sa Mudzimu mukhethwa, u mu amba a khou mu khoḓa, u khou dzhena ana dzithendo a tshi dzhena. Zwino ri dzhena dzikhoroni dzawe ni tshi livhuwa, miṱani yawe ni tshi renda, mu livhuweni, khoḓani dzina ḽawe. Na zwino verse 5 i ri ngauri Yehova ndi wa vhuthu. Vhuthu ndi musi vhone vha khou itelwa zwithu zwine a vho ngo fanela u vhuya vha zwi iteliwe. Vhuthu ndi musi muthu a tshi ndi uri vhuthu vhuri a wo ngo faneliwa nga u lemeliwa nga hezwi, i ri ndi u thuse uri u sa lemelwe, ndi vhuthu honoho. Vhuthu vhu dzhia vhuleme vhune vhone vha vho funa vha naho, hari hayi vhone a vha funa u lemelwa, vha funa ro ruliwa muhwalo nga Kristo Yesu. Ndi vhuthu ha Mudzimu hezwo zwithu. Ro funa ri khou badela, ro funa ri khou badela, mara a ri khou badela nga vhuthu hawe. Vhuthu vhuri Uri vhone vha vuwe vha songo takala, hai, ri a hana ri ri instead a songo vuwa a songo takala hoyu ho hezwi zwine zwa nga vha vusa songo vha takala a zwi dzhia zwi hwala. Ndi vhuthu ha Mudzimu. Vhuthu ndi musi vha tshi dzhieliwa zwe vha vha vho fanela, vha tshi khou zwi tshi khou vha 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 vhone vha zwi dzhieliwa vha fhiwa u sa vhavho. Zwino hupfi ngauri ndi wa vhuthu, tshilidzi tshawe ndi tsha lini na lini. Tshilidzi ndi musi vhone vha khou fhiwa hezwiḽa zwine nga Luisimane ra ri unmerited favor, vha khou fhiwa zwine a vha faneli u zwi wana, vha vho fanela vhone muṋe vha khou tou badela hafha, mara hapfi hai vha songo badela, instead ya uri hu badele vhone hu badela nṋe. Ndi tshilidzi ngauri vhone vha khakhathini, zwino vha khou ṋuliwa khakhathini nga tshilidzi, mara vhuthu vhuri a songo zwi wana hezwi zwo vhifhaho a vha ṱomola. Zwino Mudzimu o vha wa vhuthu, a ri ṱomola maanḓani a swiswi, o vha wa vhuthu a ri hanela ri tshi vha ri tshi pfi vhannḓa vhatsinda, a ri itela tshilidzi tsha uri ro vha ro fanela u ya lufuni, a ri isa tshedzani tsha murwa mufunwa wawe, a ri ita vhakhethwa. Ri na thendo dzine ra fanela u dzi ita. Haleluya. Uri Yehova ndi wa vhuthu, tshilidzi tshawe ndi tsha lini na lini, u fulufhedzea hawe hu vhonwa nga mirafho na mirafho. Nga iṅwe nḓila hu na zwithu zwiraru hafha. Hu na vhuthu vhune Mudzimu a khou vhu ita ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, na he o no vhu ita. Ndi nga tshilidzi na musi ri tshi khou wanala zwithu zwashu zwi khou tshimbila zwavhuḓi, ndi nga u fulufhedzea ha Mudzimu hune ha vhonwa nga mirafho na mirafho. Muthu muṅwe na muṅwe a tenda a tenda zwine dzina ḽa zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba zwone, Mudzimu u ya fulufhedzea khaḽo. Vhone vha fulufhedzea kha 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 dzithabelo, vhone vha fulufhedzea kha zwine kha zwe Mudzimu a amba. Mudzimu u ya fulufhedzea, hana mulunzi wo shanduka. Zwino ri dzhena ri tshi khoḓa, ri dzhena ri tshi renda ngauri ri na Mudzimu ane a sa shanduke, a sa vhe na mulunzi wa u rembuluwa, Mudzimu a fulufhedzeaho. Hoyu Mudzimu ane vhone vha khou mu rabela, ngoho ndo ima hafha sa muḓinḓa tshiimoni tsha Kristo, ndi Mudzimu a fulufhedzeaho. Na musi vha sathu zwi ṱanganedza vha zwi vhona zwine vha vha na zwine vha khou zwi ṱoḓa, Mudzimu u ya fulufhedzea ngori u a pfa thabelo. Vha khou zwi vhona uri kha Yeremia 33 verse 3 uri mini? Uri ni tshi mbidzela ndi ḓo ni aravha, nda ni ṱomola, nda ni sumbedza zwihulu zwa madzangana zwine ni sathu zwi vhona. Vha tshi humela murahu kha Phisalema 91 verse 14 uri ngauri vha ḓivha dzina ḽanga, ndi ḓo vha pfa musi vha tshi mbidzelela, ndi ḓo vha ṱomola nda vha hulisa. Ngauri vha ḓivha dzina ḽanga. Ndi Mudzimu a fulufhedzeaho, ndi Mudzimu ane ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ngelekanyo dzavho dzine a vha elekanya ngadzo a si dzo vha vhaisa, ndi dzavhuḓi. Ha vha na zwino vha vhaisa, kha vha zwi ḓivhe zwa uri a si ngelekanyo dza Mudzimu, ndi ngelekanyo dza hoyo a tamaho u tswa na u shidzha na u vhulaya. Mara Mudzimu hoyu ane nda khou amba ngae ṋamusi uri e-e, zwavhuḓi na zwivhuya zwi fanela u vha sala murahu vhone dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Zwino nṋe ndi khou ri a ri takuwe zwino kha u gungula ri dzhene kha thendo, a ri pfe ri khou murena, ri dzhene dzikhoroni dzawe ri tshi imba luimbo luswa lwa uri Mudzimu ndi wa maanḓa, Mudzimu ndi wa tshedza, Mudzimu ndi wa lini na lini. A ri pfe ri khou amba mafhungo dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ndi khou nyaga uri hezwi ri tshi khou ri tshi khou lavhelesa haya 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 mafhungo ri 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 lavhelese na bugu ya Habakuku, ri vhone mafhungo khea kha kha bugu ya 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 ya, ya Habakuku. Habakuku a ri thome ndimana ya vhuraru, ri vhale ndimana ya vhuraru, ri ḓo vhala verse 1 ra gidima ra ra i vhala hafhaḽa na kha verse 17. Kha verse 1 i ri thabelo ya muprofita Habakuku ya tshirendo. Ita uri thabelo ya muprofita Habakuku ya tshirendo. Nga iṅwe nḓila o dzhena thabeloni a tshi khou ita dzithendo. Zwino nṋe ndi khou ri kha vha ḓo kha vha ḓo shifta nyana, kha vha ḓo takuwa hafho e vha ima hone, ri pfukele kha kha u ita zwirendo Mudzimuni. Mudzimu a ri pfe ri khou ri khou ḓisa thendo, ri tshi mu renda. Hu si ni ngori vho no zwi vhona, hu si ni ngori zwithu zwo no dzula zwavhuḓi, nga ndavha ya uri vha tenda Mudzimu ane vha mu rabela dzinani ḽa Yesu. Uri a tshi ya kha 17 Habakuku muprofita a ri, hone naho muhuyu u sa aṋwi, naho miṱokola i si na mitshelo, naho muṱwari wo pfuvha, naho mirangoni zwifuwo zwo fhela, naho madangani kholomo dzi si tsheho. Vha khou vhona u khou o lavhelesa zwoṱhe zwine zwa itisa uri muya wa muthu u tsikeledzee, muya wa muthu u tsele fhasi. O zwi mention uri madangani a hu tshena tshithu, mirini a hu tshena mitshelo, zwo o zwi amba zwoṱhe. Mara kha vha pfe a vhukati ha hezwo a ri a vha nṋe ndi ḓo ḓi takalela Yehova nda pembelela Mudzimu mulamuleli wanga. Ndi a ḽi funela fhungo uri a vha nṋe ndi ḓo ḓi pembelela nda takalela Yehova ngauri Yehova ndi mulamuleli wanga. Amba amba verse yeneyi 18 uri a vha nṋe ndi ḓo ḓi takalela Yehova nda pembelela Mudzimu mulamuleli wanga. Yehova muṋe wa vhoṱhe ndi ene maanḓa anga. O no tshintsha zwino, ndi uri uri naho hu sina tshithu tshine tsha pfhi a si itsho nda tshi vhona nda tou tshi fara, mara ndi na luambo luswa, ndi khou tama u dzhena kha luṅwe luambo, ndi dzhena ndi tshi ita dzithendo nda ri Yehova muṋe wa vhoṱhe ndi ene maanḓa anga, u mpha milenzhe ya phala, u ntshimbidza hune nda vha ṱaḓulu. Uri ndi tshimbila ndi nga nṱha ha zwoṱhe nga ndavha ya hoyu Mudzimu ane nda mu fulufhela. A thi murendi ngauri madangani hu na zwifuwo, thi murendi ngauri miri ina mitshelo, ndi murenda ngauri ndi Mudzimu a fulufhedzeaho, ndi Mudzimu wa lini na lini. Nda ndi khou vha pembeledza vhone ndi khou ri na thendo afho mulomoni wavho a dzi takuwi na uri Mudzimu a vhofholole zwine zwa vhonala zwi nga zwo vhofhea, uri Mudzimu a vule nḓila fhethu hune a vhonala hu tshi nga u nga si vule nḓila. Nda ndi khou amba na vhaṅwe ndi khou ri vhone ri khou rabela, ende ro vha ri khou rabela na zwino ri kha ḓi vha kati. Khamusi ri khou rabelela uri na iyi coronavirus a i thathamuwi na uri zwithu zwi vhuyelele ngonani, ri dovhe ri vhuyelele dzikerekeni ri rende Murena. Vha ḓivha zwa uri Murena o lindela riṋe, o lindela nṋe na vhone sa vhana vha Mudzimu. O lindela uri iḓani, dzhenani dzikhoroni dzanga vho iwe ni tshi renda, dzhenani dzikhoroni dzanga vho iwe ni tshi ḓisa thendo, u itela uri ḓembe ḽa Yehova ḽi vhe hone. Ende to sumbedza uri thendo dzi a shuma. Vha khou vhona Paulo na Silas vha nga ngomu khothoni vho rwiwa heiḽa nga phamba 39 stripes, vha ḓivha phamba ya vhavha. Zwezwi vhukati hanefha ndo ri ndi khou fara miri, nda mbo ḓi fara murola wa murose u na vhuṅwe vhupfa ho tou govhaho nyana a vhu vhavhi nyana, ndi tshi tori e ha mbo ḓi namba hanga vhu nyagonga luwanaka a luvhavhi a luvhavhi nyana. Ende hezwi lwa haka hafhaḽani vha ḓo tou zwi pfa na u fhisa hu tshi fhisa. Mara hoyu munna hoyu uri naho ndi na pheni yeneyo, huna ndi na zwine nda ita, ndi ima nda renda Yehova ngori ndi maanḓa anga, ndi tshedza tshanga, ndi nḓila yanga. Zwino ndi khou ri kha vho vhona ra ri khou rabela, ri khou rabela na coronavirus. Na musi Mudzimu u khou nyaga nṋe na vhone ri tshi ima, ra ima phanḓa tshifhaṱuwo tshawe, ra mu rendela uri thabelo yashu o i pfa, ra mu rendela uri tshifa ro no ḓivha na phindulo yazwo, ngori Bivhili i ri arali riṋe ri tshi mu rabela u ya nga hune a funa ngaho, ene hune a funa ngaho ndi maṅwalo awe, uri tshifa zwine ra khou mu humbela ro no ḓivha nazwo. Haleluya. Zwino kha ri dzhene thabeloni, ri dzhene dzithendoni, ri rende Mudzimu. Vha dzhene nḓuni yavho vha vhoṱhe, vha pfale vha khou ita thendo, huṅwe no imba vha tshi imba, mara vha tshi khou khoḓa na u renda Mudzimu zwe a shuma na zwine a kha ḓi shuma na zwine o fulufhedzisa u ḓo zwi shuma, ngori ndi Mudzimu a sa shanduki. Haleluya. Kha ri vhale Phisalema 98k, ri vhale verse 1, ri ḓo dovha ra pfukela kha verse 4. Verse 1 ya 98 i ri imbelani Yehova luimbo luswa ngauri o ita maḓembe, o lamulelwa nga tshanḓa tshawe, u lamulela nga tshanḓa tshawe, u ḽa ene muṋe nga tshanḓa tshawe tshikhethwa. Okay, imbelani Yehova luimbo luswa ngauri o ita maḓembe, o lamulelwa nga tshanḓa tshawe tsha uḽa ene muṋe nga tshanḓa tshawe tshikhethwa. Yehova u a lamulela nga tshanḓa tshikhethwa, nga tshanḓa tsha uḽa. Mara uri muimbeleni luimbo luswa vhoiwe, ni imba ngori ni na thendo. Mara kha vha ḓe ri vhone verse 4. Verse 4 i ri huwelelani Yehova inwi mashango oṱhe, ni ḓiphine nga mifhululu na nga nyimbo. Imbelani Yehova nga dzimbila, nga mbila na nga ngosha dzi pfalaho, nga dzinanga na nga phalaphala. Ni huwelele khosi Yehova. Lwanzhe lu bvumele na zwi re khalwo, na shango na vha dzulaho khaḽo. Milambo nga i phuphuthe, dzithavha nga dzi fhululedze. Mudzimu u khou nyaga thendo dzi tshi bva kha riṋe. U vhuya to ṱoḓa dzithendo na kha dzithavha na kha malwanzhe, mara u khou ri riṋe kha ri ḓe nḓuni yawe, ri ḓe ri ite mifhululu, ri ḓe ri ite thendo, ngori tshifa zwe ra humbela o no ḓi rifha. Haleluya. Khou nyaga uri ri ṋamele tshiṱepisi tshiṅwe, otherwise arali ra sokou dzula fhethu huthihi a ri nga vhoni vhugala ha Mudzimu. Nṋe ndi khou ri kha ri ite thendo vhana vha khotsi anga. Vhone vha nga ima khamusi vha ri mara vhafunzi habe vha ḓivha tshe nda kowela, ndi khou ndi khou kowelela Murena uri zwikene zwi tshimbile zwi ime so, kha vha ḓo vhona zwithu zwanga zwo ima so. E-e, naho dzi madangani hu si tshena zwifuwo, naho miṱokola i sa tsha nwa, mara ndi ḓo ḓi renda Yehova uri ndi maanḓa anga. A ri dzhoini Habakuku nga mini? A ri dzhoini Habakuku nga mini? A ri dzhoini Dafita nga mini? A tshi ri ri dzhene dzikhoroni dzawe ri tshi renda, ngauri kha thendo Mudzimu u vhofholola maḓembe awe. Kha thendo ri vhona vhuhulu ha maanḓa awe dzinani ḽa Yesu. Haleluya. Kha vha ri ndi dzhie kupiḓa khoku. Ende vha ḓivha, ndi khou tama uri vhone vha zwi ḓivhe uri arali vha tshi nyaga uri vha vhone uri maanḓa a Mudzimu ndi manzani kha u shuma, kha vha edzise u ita nga he vha laiwa ngaho. Kha vha edzise u ita nga he vha laiwa ngaho, ngauri vha tshi nyaga u vha na tshithu tshine vha tshine vha tshi fara, tshine vha tou ri hetshi ndo tshi fara, ndi musi vho ita ḽiga. Ngori hezwi vha tshi tou ita ḽiga, Mudzimu mbo ḓi dzhenelela a fulufhe a bveledza zwe a fulufhedzisa. Kha ri vhale ndimana kheyi ya Vhaefesa ndimana ya 5, ri ri vhone uri Mudzimu ha ambi na riṋe na zwiṅwe, ri kone u khunyeledza uri hezwi ri tshi fhambana navho, vhone vha khonele thabeloni nga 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 thendo. Vha swike vha sa ambe zwiṅwe, vha songo swika vha gungula, kha vha swike vha rende Mudzimu vha tshi mu rendela zwi sa athu vhonalaho, ngauri iṱali lutendo hu pika zwi sa athu vhonwa, nda zwi fulufhela zwe nda zwi lindela, nda ita thendo. Kha ri vhone ndimana ya 5 ya Vhaefesa, ri vhale 17 u swika kha 20. I ri, ndi zwone, ni songo vha matsilu, tshaṋu ṱalukanyani uri zwine Murena a funa zwi ndi zwifhio, nahone ni songo kambiwa nga veini ngauri hu na tshinyalo khayo. Aiwa, muyani haṋu nga hu ḓale, nga hu ḓale. Muya wa muthu wa ḓala u pfala nga thendo mani. Haleluya. Ni vhe vha u dzula ni tshi amba noṱhe nga dziphisalema na nga dzinyimbo na nga ngosha dza zwa muya. Murena ni mu imbele, ni mu bvumele nga mbilu dzaṋu. Hoṱhe Mudzimu a re Khotsi, hoṱhe Mudzimu a re Khotsi, ni tshi mu livhuwa zwoṱhe dzinani ḽa Murena washu Yesu Kristo. Vha khou ipfa i ri u ṱuṱuwedza uri nga ri vhe na dzi na dziphisalema na dzithendo dzi tshi bva nga ngomu mbiluni dzashu, ri tshi renda Mudzimu zwe a ri ita, ngori ndi Mudzimu wa vhuthu, ndi Mudzimu wa tshilidzi, ndi Mudzimu a fulufhedzeaho. Nga nṱhani nga nnḓa hezwo ri dovhe ri zwi ḓivhe zwori Mudzimu ha shanduki kha zwe a amba zwone. Ndi khou namba ndi khou tama u fhedzisa ndi tshi amba na vhone nga dzina ḽa Yesu, ndi ri he vhone kha vha ḓo takuwa ri dzhene thendoni, kha vha takuwe ri rende, kha vha takuwe. Na musi vha tshi tou ri ndo ndo vhilaela ndo ndo vhilaela, ho kha vha ḓo stopanyana mbilaelo, vha dzhene thendoni, vha dzhene thendoni, vha tshintshe gere, vha dzhene kha iṅwe gere, vha vhone uri Mudzimu ha koni u vha na fhungo ḽine a ḽi ita na. Vha ambe, vha ḓo wana vha tshi vha na na vhuṱanzi vhune vha vhu amba nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha ri dzhie tshifhinga hetshi ndi vha humbele vhone ri bonye maṱo nga dzina ḽa Yesu. Baba wa maanḓa, Khotsi mukhethwa, ri a livhuwa vho ri bonyolosa maṱo ashu a mbilu uri ri zwi ḓivhe uri musi ri tshi dzhena miṱani yavho ri dzhene nga thendo, ri dzhene nga nduvho, ri dzhene nga mikosi ya u huvha mihuvho ya uri mukhethwa khethwa ndi vhone Yehova wa mavhuthu. Maanḓa ashu ri a wana a tshi bva kha vhone, tshedza tshashu ri tshi vhona kha tshedza tshavho. Vha Mudzimu Muṋe wa zwoṱhe. Ndi a livhuwa Khotsi anga vha ṱaḓulu uri fhungo heḽi ḽi khou aṋwa mitshelo kha uyo na uyo ane a ḽi thetshelesa mbilu yawe yo takala. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Baba, ri a livhuwa. Amen. Fhedza nga uri vhone muthu wa Mudzimu, ndi khou vha humbela nga dzina ḽa Yesu. Kha vha tende unga ṅwana, kha vha tende unga muthu a funzeaho, a funzeaho, u funzea thi khou amba u ya tshikoloni, u funzea zwi tshi ḓa kha ipfi ḽa Mudzimu. Vha tende uri i ri ndi dzo mulinga ndi vhone uri ndi tshi murena Mudzimu u fula mini. Ndi a vha vhudza vhone, a huna muṱaṱe u no dzheniswa nga ngomu madzuluni wa vhuya u songo a fasha. Dzinani ḽa Yesu Kristo ndi a livhuwa. Amen.